Cikloni i cili pritet të përfshijë sonte Maqionine, që në rrezik më të lartë pritet të jetë rajoni i Pologut, i ka alarmuar banorët e fshatit Tumqevish të Gostivarit, të mësuar nga vitet e kaluara me vërshime, ku në disa raste kanë qenë të vërshuar nga dalja e lumit Toplishnic dhe lumit Vrapçisht. Ata kanë kërkuar nga qendra për mbrojtje dhe shpëtim që u pastrojnë shtratin të lumejve që kalojnë përmes fshatit të tyre. Në ndihmë ka dalë edhe komuna e Gostivarit. Po voda që na i ditë gualema, i go poplava sve ovja kući i vodeve, sve go poplava sat. Po varavte pomoš od direkcijate ili samite ti je japonu? Samite. Preku mesna vazenica samo se požalime nekoliko mina i tija včera gledam dojda ovdeve, reči nema problem. Ja rekao da zbiram pari za da vi platam, ne reči ovo je državna pomoć, a je časna reči. Koga posljedan pat bilo selovo poplaveno? Poplaveno? Pred 3-4 godini biše poplaveno. 5 neka imat. Ja se obratio do Agencijeta za civilna zaštita i oni me preporačaju da odam vo opštinata kaj gradonačalnikot Bejta. Ja spobarav prijem tamo, gradonačalnikot me primi, mu ги кажа проблемите дека се поплавуваме со речниве корита и утредента одма ни пушти машина, што можеме ми као местна заедница, као граѓани на селото Учиште, многу да му се заблагодарам да дариме на градоначалникот Бејта. Имало ли поплави во се? Тука да, имаше се предходниот снег, овие кучи што гледате нагоре беа све поплавени со вода. И тамо другиот предел кај што го чиста тоа нивјете све беа поплавени со вода. Превземате ли други мерки во случај на зголемување? Да, да, превземам. Е, ние сега таму имаме уште една река, таа се викат Врапчишка река. Ја денеска чудам кај градоначалникот во Врапчишта, пошто и од таму имаме проблем со вода. Таму има еден проток кај што треба да се очисти. Сега, пошто тоа припаѓа под општина Врапчишта. И морам да се обратам таму. Имаме еден дел таму нивје, све тоа се поплавуваат. Në Tumqevish sot u pastrua korita e lumit i cili kalon për mes fshatit Tumqevish, ku intenzivisht punohesht për pastrimin e 500 metrave të lumit Toplishnic deri në derdhjen e ti në lumin Vandar. Gjatë ditës do pastrohet edhe lumi tjetër i quajtur Vrapçisht, i cili po ashtu paraqet rrezik për banorët e kësaj anë.